Paga ta asina akinan pa dor di e pandemia berdaderamente den aña 2020 nos por bisa ku e no tabata un aña normal pa hopi di nos kontribuyentenan. Pero inkomstenbelasting semper ta wak kiko realmente e persona a risibí. Si dado momento el a pèrdè trabou den aña 2020 i e no tabata tin entrada, e por duna, e por traha un splikashon den un karta separá i e ta ponele den e formulario i asina inspektor di impuesto por wak tambe kiko tabata su situashon. Nos no por kobra un persona riba un entrada si e no tabata tin. Kier men semper nos tin ku wak kiko e persona ta deklará. Ta importante si pa, por ehèmpel, si e persona a yena su entrada tabata sero ful e aña, esei por, pero e ora nos ta spera tambe ku e ta pone un karta aserka i e ta splika kon el a kubri su gastunan. Pa nos ta hopi importante pa nos sa kon, di ki manera el a kubri su gastunan. Awor pa esnan ku a risibí e fase, esei tambe nos ta hayando hopi pregunta riba dje. Fase ta loke nos ta yama na hulandes un belast inkomen. E ta un entrada i mesun kos ku por ehèmpel onderstand òf mesun kos ku personanan ku ta haya un penshun di huérfano, mesun kos ku un persona ku ta haya penshun di viudo, mesun kos tambe ku un persona, un eks kasá ku ta haya plaka di alimentashon di su eks kasá. Kier men ta tipo di entradanan ku ta kai bou di e fuente di entrada ku nos ta yama entrada di pago periódiko. Esaki ta den den na hulandes nos ta bisa ku e ta un belastinkomen, ke men mester paga inkomstenbelasting riba dje, pero nos a komprondé ku e suma di fase ta 950 pa luna. Ke den aña 2020 a komprondé ku fase a gobièrnu a kuminsá paga fase na aprel 2020, esei ke men ku un persona no a risibí 12 luna di 950 pa luna den aña 2020. Dus e ora si bo wak e lo a risibí di aprel te ku desèmber fase, e ora e tin ku konta e sumanan ku el a risibí, 950 de be tantu luna, i esei e ta deklar'é den su formulario di deklarashon na pregunta 14, si mi no ta hera ta 14F, overige periodieke uitkeringen. I einan e ta deklará e suma ku el a risibí. Awor, hopi bes si nos wak mayoria bes anto bo ta bai haya ku e personanan ku a haya fase no ta kai den e belastinggrens pa inkomstenbelasting. Pasobra inkomstenbelasting tin un drempel, e tin un suma ku si bo ora bo surpas'é e ora bo ta paga belasting. Ke men e drempel pa 2020 ta 28.861. Ke men si e persona ku haya fase no ta surpasá e suma ei, e no ta bai paga inkomstenbelasting. E tin ku deklar'é si den su formulario, e tin ku deklará e entrada ei, pero na final ora nos bai hasi e kalkulashon i si e ta kai bou di 28.861 pa aña, e ora ei e no ta bai paga inkomstenbelasting. Pero si nos lo por kobr'é e primanan di AZV i AOV, AWB, ku si ta bin na remarke, ku tambe nos tin ku tene kuenta promé nos kobra e primanan pa apliká e gliding scale, pasobra un persona si e tin tiki entrada e ora nos no ta kobr'é e 100% di e primanan, pero e por ta posibel ku e ta haña un deskuento tambe riba esei. Kier men fase uitkering ta un tipo di uitkering ku mester wòrdu deklará den e formulario di deklarashon. Awor pa loke ta loonsubsidie, esei ta konta pa e komersiantenan ku ta operando i pa nan no desempleá nan empleadonan, nan a haya e ayudo aki di gobièrnu pa nan por mantené e trahadónan na trabou. Naturalmente nos sa igualmente mas meskos ku ta konta tur aña ku tur komersiante lo mester traha un kuenta anual, ke men ta traha un resumen di nan ganashi bruto, nan gastunan envolví i tambe lo mester deklará e loonsubsidie i den e formulario di aña 2020 nos a pone un preguntanan spesífiko den e aangifte, spesialmente pa e komersiantenan, pa nan deklará si akaso nan a haya e loonsubsidie, si akaso nan a haya fase, si akaso tambe nan a haya e MKB-uitkering ku ta e uitkering pa negoshinan mediano i mas chikito. Kier men, tur esaki ta posibel solamente ku ora di traha e kuenta anual, e komersiante lo mester deklará loke realmente el a risibí di gobièrnu komo ayudo finansiero den e periodo di pandemia.